Hi everyone. We are going to look at I Told Sunset About You documentary for episode 2. Now, I have actually paid for episode 2 as well. Unfortunately, it just keeps freezing and freezing, so I found this one on YouTube. So it has English subtitles and Turkish subtitles, so if you speak Turkish, you'll understand it. Let's just get into it, because I really want to see where they went with episode 2, because now this is where it seems they will be filming. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. First day of shooting. This is the first day. Here we go. So it seems like they did shoot it in chronological order in terms of episodes. Now, in terms of the actual elements within the episode, I don't know. They're shooting the kid stuff first, and these scenes were the midway through. So it seems like they're shooting all the children's stuff first, and then they get into the other stuff. Yeah, see, this wasn't the first thing they filmed. โทษของคนทรยศคือต้องตายเท่านั้นจงรับผลกรรมของเจ้าซะ So what you read? พาร์ทมันยังเท่ไม่พอคือมันคือเหมือนพลังมันน้อยไป More energy, okay. ที่พื้นที่นี้มีแค่เราสองคนแล้วเสียงแม่งต้องก้องกังวานมากโทษของคนทรยศคือโอ้โหมันต้องแบบแสดงเมื่อกี้แบบโทษของคนทรยศมึงจะต้องตายเท่านั้น So he was whispering too much. He's being critical, but in a very constructive way. จงรับผลกรรมของเจ้าซะ I get he has to have more gumption because of who his character is supposed to be in this movie, who the character is playing. เป็นไงบ้างครับ สนุกครับแต่ก็เหนื่อยก็ Oh, it's tiring, yeah. ต้องเข้าคาแรคเตอร์เป็นหยงเจี้ยน Yeah. แล้วก็ต้องแบบเราก็ต้องเท่ๆแล้วก็ไปชวนไอ้โอ้ยเอ๋วเล่น เอานั่งก่อนเหรอพี่ แล้วเมื่อกี้พี่บอสบีบเป็นไงบ้างบีบว่าอะไรบ้าง พี่บอสก็บีบพี่บอสก็บีบแบบว่าให้แบบมั่นใจกว่านี้ต้องเท่กว่านี้แบบว่าต้องเชิดหน้าแล้วก็ Chin ได้ up. ไหม ก็ค่อยๆปรับตัว And the way he came with his chin แต่ up. โอ้ยเป็นไงเล่นคู่กันวันนี้เป็นไงบ้าง สนุกอร่อย Yummy. Oh, it is interesting that their characters really work. Yeah, they're perfect casting for the youngsters as well. ดี ในซีรีส์เรื่องนี้มันจะเป็นละครซ้อนละคร Because we didn't see the other เป็นละ youngsters ค in ร it. จีนเป็นฟีลเหมือนแบบกำลังภายในเป็นแบบจอมยุทธอะอะไรอย่างเงี้ย เป็นหนังจีนชื่อ Yeah. และจันทรา ไอตัวละครตัวนี้มันเป็นเหมือนเป็นอินสปิเรชันให้กับตัวละคร Yeah, but it inspires them in different ways, I feel. แล้ว Makes it even more special. เป็นจุดเริ่มต้นด้วยของคอนฟ lict ของเรื่องนี้ทำให้มันยิงยาวจนถึงตอนจบเนี่ยอันนี้คือจุดเริ่มต้นด้วยมันเลยแบบว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ Everything comes back to these moments. เครือข่ายของมันอะมันจะมีความเกี่ยวพันกันไปหมดเลย น้องบิวพร้อมแล้วได้เลยนะแอคชั่น มึงโตขึ้นอ่ะกูจะเป็นพระเอกแบบหยงเจี้ยนเว้ย Oh, he did that really well. Yeah, no one's saying anything? มันแค่เสียงดังแต่มันไม่ Actually, I really liked how he did นี่ that. ควรตีนะมันต้องกัดเอาการคือถ้าถึงขั้นออกไปยืนนี่คือมันต้องมั่นใจมากแต่ว่าพอออกไปยืน เป็นซีนที่แบบว่าผมแบบ I will say what's interesting is he keeps telling him to be louder, more assertive. It's not cool enough, which I think is a really strange note to make to someone. I guess he just means more energy. It could be the subtitles. I actually really liked what that kid did in that take there, because I like the excitement that he felt and the idea of watching these two characters, these two people be these characters in this series, this period drama, and be mesmerized by it. But he wants him to be more pompous, which does relate to his character, but I will say I don't know if I picked up on it. I can't remember now the pompous nature of it that much. I felt like that excitement felt very more real for a child of that age. But that's just me. I can see that if we were directing, me and the director would clash.
อยากเป็นหยงเจี้ยนแล้วก็เพื่อนก็ขำแล้วก็แบบมันก็รู้สึกก็รู้สึกเก่งๆด้วยคือพวกเทคแรกๆยังเล่นไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ต้องให้พี่บอสฟีดเยอะกว่านี้ Yeah, that to me he was too much there. ได้มันเป็นตัวอย่างว่า พวกมึงโตขึ้นเป็นพระเอกแบบหยงเจียนเลย เหมือนกับพี่บอสบอกว่าอะไรนะ แล้วมันต้องแบบมีความมั่นหน้ากัน It feels like they've got the characters mixed around here. The actor should have switched roles and played the other มี one. ความมั่นหน้าเยอะชม He is pretty pompous, this kid. Yeah, it definitely feels like they should have switched the actors คืออย่าง around. ตอนเด็กอะความสัมพันธ์ของคู่นี้มันต้องสนิทกันมากอะคือความสนิทอะมันเกิดจากการที่เพราะว่าเรามีการแลกความฝันหรือแลกทัศนคติไอทิจูดหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วก็ทำให้เราได้อยู่ร่วมกันอะซึ่งจริงๆแล้วโอเอ๋วอะเหตุการณ์นั้นทำให้เราสนิทกันใช่ไหม Okay แต่หลังจากนั้นนะกลายเป็นว่าเราได้เข้าไปอยู่ในชีวิตเขาอะ Always part of one เรา another's ก็อยาก lives. ทำเหมือนเขาหรือพอเวลาเราทำอะไรเขาก็ทำตามเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆจูนกันไปเรื่อยๆ Yeah, that makes ซึ่ง sense. มัน They จู were นจนกระทั่ง they were like วันหนึ่ง this. ที่ถ้าตามบทอ่ะมันก็คือบอกว่าโอเอ๋วได้บทไปเล่นโดยที่คุณครูเลือกใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่ที่ศาลเจ้าครับ กำลังจะทำอะไรกันเลย เราก็กำลังจะแสดงซีนสำคัญเลยครับ ซีนอะไร Honestly, they really should have switched it ก็ around. คือหยงเจี้ยน He fits กำลังจะไปป the ราบ character พ่อ Tae ของ way โยซิ more. ซึ่ง Okay. เลยอ่ะน้องเก่งเล่นแทนไปเลยป่ะทั้งเรื่องอ่ะ I'm interested because it's only shown the kids' film, and this isn't the first day of filming anymore. คือซีนนี้จริงๆค่อนข้างบอกคาแรคเตอร์เลยนะแต่อะพี่ว่าคาแรคเตอร์มันค่อนข้างแบบแข็งแรงมากคือลึกๆแล้วมันเป็นคนแข่งขันมากคือพี่ว่ามันเซตไว้ชัด He is มาก tough, ว่าโอเอ๋ว but คือ he เพื่อน still ที่ hurts like everyone else. มึงรอกอะเหมือนเพื่อนที่คอยซัพพอร์ตเราอะไม่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องเดือดร้อนแค่ไหนอะมันจะเป็นคนนี้ที่เราหันไปแล้วเราจะเจอมันอะแต่กลับกลายเป็นว่าการที่มันไม่บอกเพียงแค่เรื่องเล็กๆแต่มันดันเป็นเรื่องใหญ่ของเราเรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นศัตรูเราเลย ถ้าสมมติคุณเลือกมึง แล้วกูอยากลองเล่นอ่ะ คือจริงๆ Would you have given up ควร for จะ me? ต้องจีที่สุดมันควรจะผมที่สุดคือเพราะว่าแม่งมันคือเขาแบบมันเป็นตั้งนานแล้วอะ It seems like they're only giving critique to one of the child actors here. กูว่าคนอย่างมึงอ่ะเดี๋ยวก็เลิกชอบตึงเลย เล่นวันนี้เป็นไงบ้างครับเป็นไหม นี่ไงถ้าซีนเดียว It could be one scene, but it could be extremely tiring. Extremely เย tiring. อะมากแล้วก็นั่นแหละใช่ เก่งมากวันนี้น้องเก่งมากนั่งดูอยู่ Yeah, he's so much more like the other actor, the young boy. Their personalities are very similar. ซีนนี้เป็นซีนที่ตั้งแต่ตอนเขียนบทอะเป็นซีนที่สำคัญมากเพราะ เอ ว่า อ ตอนนั้นยัง Yeah, ไม่เจอว่าเราจะเล่า right. เรื่ I องอะไร remember this scene. จนกระทั่งไปคิดถึงไอเดียที่ว่าเฮ้ยถ้าเด็กคนหนึงแบบมีความฝันที่อยากจะเป็นพระเอกแบบหนังจีนอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นไอเดียที่ดีมากอะไรเงี้ยจนกระทั่งเกิดซีนนี้ขึ้นพอซีนนี้ขึ้นก็เลยทำให้เกิดเรื่องนี้เพราะเกิดจากฉากนี้คิดว่าเป็นฉากแรกเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นฉาก Especially because this relates to more along the lines of at the end of the show. อยากจะมาเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกบทดาราพระเอกในเรื่องคือหยงเจี้ยนอะมาแต่งแล้วก็มาโชว์ในการลองนิ้วอะไรเงี้ย We know he's an amazing singer. กว่าที่บิลกินจะแสดงนิ้วอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนี้บิลกินต้องผ่านการฝึกฝนมาอย่างมากมาย โดยที่บิลกินต้องไปฝึกฝนนิ้วกับอาจารย์เม้งแล้วก็ศึกษาภาษาจีนเพิ่มเติมกับครูดิวด้วยครับ Do they both come from Chinese backgrounds? PP has a Chinese background, right? This instrument. I love them showing how much practice went into this show so that people can understand just how much really goes into it. บิลกินครับที่ไหนเราอยากไปบังคับเจ้าเนี่ยบิ
I love it. He's showing in the movement of the mouth, the sounds of it. Okay, so he doesn't come from a Chinese background by the looks of it. Because it has to be perfect. Well, we know he can sing, but he has to sing in a different language and intonations and tones. Which makes sense. He's an amazing actor. เหมือนพอนั่งดูแล้วมันก็จะมีโมเมนต์ที่พี่คิดว่าบทมันก็แบบเหมาะกับมันจริงๆเนาะแบบเข้าใจถึงตัวละครทั้งหลายๆประเด็นที่อยู่ในเรื่องรวมถึงก็แบบร้องเพลงได้อะไรเงี้ยมันบทเกิดมาเพื่อมันจริงๆ Oh no, it says the common difficulties. After all that positivity, and then there's going to be issues, which always arise. Oh, this was July. They shot both of these really quickly. มึงเก่งจะตายอ่ะทำไมไม่ไปรอสอบรอแอดมิชั่นวะ ดูแล้วไม่เข้าใจเลยว่าเล่นอะไรกันแบบทั้งคู่เลยซีนนี้ถือเป็นซีนสำคัญของ EP 1 เลยคือเป็นซีนที่โอเอ๋วเขาสอบไม่ติดแล้ว Yeah, he didn't pass the exam. We know. Yeah. ว่าแบบคนอย่างมึงสอบไม่ติดหรอกคะแนนแค่นี้เนี่ยก็มางอเขาซึ่งทั้งสองคนต้องแบบพกอารมณ์ที่แบบใหญ่มากๆในใจเองแล้วก็เป็นซีนที่กึ่ง He clearly didn't like it. It wasn't strong enough. บิลกิ้งกับพีพีก็เขาก็ได้เล่นเต็มที่แล้วจนกระทั่งแบบกลับกรุงเทพอะไรกันมาแล้วก็ลองมาตัดต่อกันดูแล้วก็ว่าจริงๆแล้วอารมณ์ยังไม่ถึงกับบท So they literally filmed it, practiced again, and went back to reshoot it. พี่ทีมงานเนี่ยเลยตัดสินใจกลับไปรีชูตซีนนี้ใหม่อีกครั้งนึงเพื่อให้ซีนนี้ออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็ตรงกับอารมณ์ของเต๋กับโอเอ๋มากที่สุดอะไรเงี้ยฉะนั้นทั้งตัวบิลกิ้นแล้วก็พีพีเองจะต้องกลับมาทำการบ้านซีนนี้ใหม่ See what I mean? There's even homework for it. ถ่ายไปเราเจอจุดที่ผิดพลาดยังไงบ้างแล้วก็เจอจุดไหนที่เรายังไปแตะอารมณ์นั้นยังไม่ถึงตัวละครของ It can be hard. You have to really get into พาตัวเองไปถึ the งจุด character. ที่เสียใจที่สุดไหมส่วนเต๋พาถึงจุดที่ตัวเองรู้สึกผิดที่สุดแล้วหรือยังอย่างเงี้ยจะต้องกลับมาทำการบ้านใหม่อีกครั้งโดยที่ให้ครูล่มมาช่วยซ้อมบทนี้อีกครั้งนึง It's really hard sometimes to really dig deep into emotions and not over dramatize it. And they're talking as their characters as well. ค่อยๆกลับขึ้นมาสตรองขึ้นมา ประชาไทยมาแล้วใช่ไหมอ่ะที่มึงสอบไม่ติดอ่ะ แรงกว่านี้ ประชาไทยมาแล้วใช่ไหมอ่ะที่มึงสอบไม่ติดอ่ะ Okay. They want really heightened emotions. So they shot it almost 2 months later. That's still a really quick turnaround time, considering they would have filmed a lot more by this point. มึงจะอะไรกูอีก Okay, I see what the director meant. ที่มึงสอบไม่ติดอ่ะมึงเล่นกับจะตายอ่ะ Yeah, I get it. He wanted a lot more emotions. ในตอนที่แบบแม่จะได้ค่อย Feels like no one's comforting PP here. The way both of them cry, especially Bilkin's way of crying, because it all seems so awkward. พยายามเข้มแข็งน้อยเล่นคอนทราสต์
ครับผ่าน Yeah, see, look, the emotions just override him. I wonder if the director feels a little bit guilty. I'm not sure. He looks like he's in the ตอนนี้นะความ moment. ยากคือ ไม่ใช่ตอนที่มาเคลียร์กัน แต่ความยากคือ ตอนที่เป็นทางที่เดินมาจากโรงเรียนกวดวิชาครับแล้วทะลุมาเป็นศาลเจ้า แล้วตรงนั้นอ่ะคือมันแคบมากแล้วมันคือพี่หายใจไม่ออกคือพี่ไม่ชอบที่แคบด้วยอีกอย่างหนึ่ง Ah, okay. That would make him, yeah, it's a very small space. For me, it's fine, but he's obviously pretty claustrophobic. จริงๆสิ่งที่ยากสำหรับผมมันคือไดนามิกครับหมายความว่ามันจะต้องด้วยความที่แต่ละซีนเนี่ย Different days. มันถ่ายคนละวันแล้วก็ถ่ายคนละบางที่เนี่ยคือโลเดียวกันคนละวัน บางที่เนี่ยคนละโลคนละวัน มันเลยเหมือนว่านานที่เราจะต้องมาเล่นซีนที่มันเป็นซีนสำคัญแล้วมันต่อกัน แล้วมันเป็นอิโมชันที่ต่อกันหมดเลย Yeah, it's hard when they're shot on different days and different times. But this is what ดี happens. เทลเล็กๆน้อยๆพวกนี้บางที่มันทำให้แต่ละซีนที่ถ่ายแยกกันมาต่อกัน แล้วมันทำให้มันดูสมูทนะครับ Well, yeah, because that's editing. อันนี้เห็นหน้าแคบทั้งคู่เลยนะ ก็คือถ้าเล่นก็เล่นเป็นลองเล่นดูก่อนลองเล่นดูอยากขอโทษสำหรับทุกเรื่องที่ผ่าน And you have to go through these emotions again and again and again when you're filming. มันดูยอมตั้งแต่แรกข้างในอ่ะต้องแข็งแรงแต่วิธีการต้องไม่แข็งต้องใจเย็นต้องนิ่ง มันเป็นแค่วิธีการเฉยๆแต่ว่ากลายเป็นว่าข้างในมันเหมือนยอมไปด้วยพี่ก็ยังรู้สึกว่าแม่งข้างในต้อง That's pretty hard to do. ยังไม่ Forgive on the inside, but keep stone on the outside. ผ่านมานานมากแต่ว่ามันมีอะไรที่รู้สึกพร้อมพี่ส่งเรื่องช่างมันครับแอคชั่น ก็ It's so interesting watching พี่ the repeated nature of ครั้ง reshoots. ที่แล้วมันแบบภาพรวมของปีหนึ่งมันยังแบบยังไม่พีคเลยคือก็เลยตัดสินใจมาถ่ายซีนนี้ใหม่โดยการแบบปรับบทอะไรให้มัน It shows that they went back to look at everything and they decided to reshoot it, which 100% makes ที่ sense. ผ่านไปได้รู้สึกว่าเห็นความทุ่มเทของน้องที่แบบอยากจะทำมันให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าแบบทำการบ้านมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็ออกมาดี A lot of ก็ homework. ออกมาดีขึ้นมากๆเลยก็รู้สึกว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ดูลึกซึ้งมากขึ้นตั้งแต่เด็กจนโตอะไรเงี้ย What was impressive was they shot everything, they clearly didn't like it, so they went straight into editing and then they reshot it. And as you see, it was 6 weeks later? I think the reshoot? 5-6 weeks later. So by that point, they had understood their characters a lot more. Also, they shot this very, very quickly if you think about it. We saw July and then September, and I think it came out November, if that. So the editing team had a lot on their hands as well, because these are long episodes, they're really intense. The director's very, very intense, and that's what directors are. Don't think for 1 second usually directors are that nice. They really will put you in your place, and they clearly know what they want for intentions, so they will just put it out there. I noticed that they only told one kid repeatedly, do this, you're not doing this right. That was interesting that they put that in this documentary instead of showing both of the kids being spoken to, because I imagine he would have spoken to both of them saying, I need you to do this, do that. The same as well for Wilkin and PP. He more or less spoke to one person, but I get it, it's not that easy. He really wants it drawn out of them. He wants them completely drained and just jellied after their performances. And their performances are very strong if you watch the show. And he clearly wasn't impressed, or it wasn't invoking what he wants. And it's interesting because he seems quite harsh with them, but then when he speaks about them, he's quite complimentary, especially about Bilkin. And I think it's because in these moments he was doing what he wanted for him. But this is what happens. The director will say, nope, we want this. And reshoots happen all the time. And, you have to really delve into the characters. And a director usually says if they're silent while watching you, it means you're doing a good thing. If they've got notes afterwards, change them. But it's his idea. But it's also fascinating because it's been so long since I've been on set
to watch what it's like, especially on the crew side of things, because he has to have it right. There are investors here, there are executive producers, all of these things, and it has to fit their needs as well as his. And there's pressure with everyone to get this right, but as you see, they went back and they really got the characters out, and they really went through workshop after workshop after workshop to understand their characters. And this is showing you the complex nature of what goes into making a show, and the fact that they did reshoots. They don't show too much of how many times they did a shot. You can sometimes see it's 3 or 4 times. It could have been a one take thing, but I'm glad they're showing how much energy you have to put into making a show, because you only see the final product, so you don't see what goes into it. And as Bilkin spoke about, it's very difficult when you have to have all these emotions, but it's on a different day, on a different set, and a different scene. And that is what happens. They will make you do, as you see, a scene that you see in the beginning of the episode, but you in fact shot that after the final episode, or the final scene of that episode. And it's very hard because they have specific locations that they want to film on and what they have to film, so you have to get your emotions ready and able to communicate these. And it's fine to say, I need you more heightened, more energetic, more pompous. Like, there's certain words to sticking to the actors, and that was both the child actors and the adult actors, into their mind of, this is what I need you to do. But I will say, watching it, the director is very strict. I'm hoping he's more chilled once it all finished. But what they produced was a phenomenal show. Especially because they want them to go back into a youthfulness, because they're 12th graders, and then by the time the show ends in I Promise You the Moon, they are older than what their ages are now. Also, seeing when they were very sad and kind of seeing them separate but not want to comfort one another, but comfort one another at the same time, shows you that they as actors don't know their own boundaries sometimes, which is, do I go over and comfort him, but would it make him more emotional? Do I take a step back and then find out if he's okay once we're away from set? They didn't really show you the hours that it took to film, which, is long hours, but we're only just at the tip of the iceberg with this show in terms of the documentary. Thank you for watching, and I will be back soon with documentary episode 3.